Mandi amîs! Vuê o zuarìn un pôc cu lis robis che si puedin cjatâ in cusine. Ce robe ise la cusine? Oltri a jessi la fie di gno barbe e di mê agne, la cusine e je ancje la stanzie de cjase li che si fâs di mangjâ, ma ancje li che si mangje. Provait cumò a cirî il mescul. Savêso ce che al è il mescul? Al covente par tirâ la paste. Mostrait cul dêt il mescul. Il mescul che al covente par tirâ la paste al jere chest. Lu vêso cjatât? Bravonons! Cumò cirît e contait i curtìs. Ce son i curtìs? A son imprescj che a coventin par taiâ. Trops sono i curtìs in cheste imagjin? Mostraitju cui dêts. Cuntun dêt mostrait il prin curtìs. Il prin curtìs cul mani blu al jere chest. Lu vêso cjatât? Bravonons! Cumò, cul indiç di chê altre man, mostrait chel altri curtìs. Il secont curtìs al jere chest, chel cul mani ros. Duncje i curtìs a jerin doi. Tornìn in cusine cumò. Se us dîs che il gjat al è sore la taule, ce vuelial dî? Mostrait cul dêt sore la taule. Vigji, il gjat al è sore la taule. Vêso indicât ben? Brâfs! Cumò Vigji al va sot de taule. Mostrait cul dêt, sot de taule. Vigji il gjat al è sot de taule. Vêso indicât ben? Brâfs! Cumò il gjat al è devant dal frigorifar. Mostrait cul dêt il gjat devant dal frigorifar. O savìn che in cusine o cjatìn robe di mangjâ e tra chestis ancje lis pomis. Viodìn insiemi cualchi pome par furlan. Scomencìn cun cuatri miluçs ros. Disêt cun me: cuatri miluçs ros. Un, doi, trê, cuatri miluçs ros. Cumò o vin ancje une freule rosse. Une freule rosse. Duncje, cuatri miluçs ros. Une freule rosse. Viodìn ce che al salte fûr cumò. Un naranç narançon. Ce zûc di peraulis! Un naranç narançon. Duncje, cuatri miluçs ros, une freule rosse, un naranç narançon. Cumò o vin cuatri bananis. Une, dôs, trê, cuatri bananis. Duncje, cuatri miluçs ros, une freule rosse, un naranç narançon e cuatri bananis zalis. Doi miluçs verds. Un, doi miluçs verds. Cuatri miluçs ros, une freule rosse, un naranç narançon, cuatri bananis zalis e doi miluçs verds. Fruts, fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents. Tornait a viodi tropis pomis che a son inte ultime imagjin e scrivêtmi ca sot. Provait a induvinâ. Tornait a viodi cun tante atenzion. Tropis pomis jerino inte ultime imagjin? Tornait a viodi altris videos di mestre Daria Miani e si viodìn a la prossime lezion. Mandi fruts!